lomi hi ṭhenkhat ṭhenkhat tete an um zungzal i Pathian a rak dawmi hi ṭhenkhat ṭhenkhat an um zungzal. Hamfa le Jafet fale hna cun siasal biakinn thil phun kip an kal lio ah Sem i a fale lakah hin ṭhenkhat ṭhenkhat ah Pathian a theimi, Pathian a ṭihmi an um zungzal. Cu hna lakah cun Terah an timi pa a rak um i cu Terah nih cun Abraham le Nahor le Haran i fapa pathum a neih hna. Fapa pathum a neih hna i cu Mesopotamia an um lio ah cun Haran cu a thi i Abraham nih Ur khua ah kal ding ah khan Abraham le Haran i a fapa Noah cu Terah nih a kalpi hna i Ur khua an phak hlan ah Haran ram an phak lio ah khan Terah nih a thih tak hna. Kha Terah nih fa pathum a neih hna, Nahor le Abraham le Haran a nei hna i Haran a thi ruang Haran fapa Lot kha Abraham Terah nih cun a cawm i cu Lot cu le Abraham hi Terah nih cun Ur khua lei ah pem dingah a kalpi hna i Ur khua an phak hlan ah Haran ram chung khua an sak lio ah Terah nih a thih tak hna ti kha Bible ah fiang tein a ṭial. Cun Terah hi milem sertu a rak si ve i zuktu a sertu a thiammi pa a rak si i an chungkhar hi milem a biami chungkhar an si ti hi Hebrew chungah cun biakam ta kan rak ṭhan. Hi tuan minung nih a ṭialnak ah Abraham le Terah kong tuanbia a ṭialnak ah hin cu Bible nih cun a ṭial ti lo. Terah cu Haran ram ah a thi tiah a ti i Lot le Abraham kong lawng kha a van lak cang. I Terah hi milem ser thiam i si tuan bantuk na ṭialnak ah cun milem nih a ser hna i cucu zanlei fate hi a milem a sermi cu a biak tawn hna ti kha tuan bantuk nih Bible tuanbia nih a ṭialmi cu si. I nikhat cu Abraham nih khan a pa nih khan cu a lu i milem a biak lengmang kha a hmuh. Sinain Abraham thinlung ah cun Sem i a Pathian sertu Pathian van le vawlei a sertu Pathian um ti hi Abraham nih thinlung a rak zumh cang ti kha a nunnak nih a rak hngalh i sertu kan Pathian nih um lai ka pa nih amah nih milem hi a ser a si ko amah nih a sermi lila kha a ṭap hna le a ṭhutter hna a dirter hna a umter hna i ka pa nih a biak lengmangmi hi thil hmaan lo a si. Zeiruang dah ti cun amah nih a sermi a biakmi a hmaan lo. Cucun kanmah a kan sertu Pathian nih um i van le vawlei a sertu Pathian nih um i thingkung ramkung a sertu Pathian um caah cu Pathian tu cu kan biak ding a si ti kha Abraham nunnak ah a langh tikah a pa Terah um lo karlak ah a milem pawl cu a hrawh dih hna i an lakah a ṭhawng bikmi zikbik in a ngan cemmi kha a hriamnam a punter i cuticun a milem cu a hrawh dih hna ti kha tuan banuk nih a ṭial. Izan lei sang Terah cu rak tlun tikah Terah nih cun a fapa cu a auh i Abraham, Nahor, Lot a auh hna i zeiruangah dah ka milem hi nan hrawh dih hna? Ziah nan Pathian si mi thluachuah a kan petu si hi ram ah kan hruaitu kan nunnak thluachuah a kan petu kan chungchil ar thluachuah a kan petu Pathian a si ka biak lengmang mi hna an si zeiruangah dah nan hrawh hna tiah a ti tikah Abraham nih a lehmi cu ka pa kan hrawk lo ahohmanh nih na Pathian kha zong kan lut bal lo anmah te nan na vuai si lai zohhmanh a lai i a dirmi pa khi pei hriamnam aa put ko khi amah nih a tuk hna i amah nih a thah i san hna lai an si tiah Terah nih a ti tikah Abraham nih a lehmi cu ka pa nangmah nih na sermi nih khin dakaw nangmah kha an in biak ding a si nain a thei lomi a hmu lomi a cawlcang kho lomi nangmah nih na serchommi na biakmi hi na palh cu van le vawlei a sertu Pathian nangmah le keimah a kan sertu Pathian tu hi kan biak ding a si cu tiah Abraham nih a leh tikah cu ni ah cun Pathian aw kha Abraham nih theih tikah Pathian nih thang ko seh. Cucaah Abraham kan kammi ram chungah kal law na innchungkhar siaser biaknak chuahtak te kan Pathian nih thang ko seh. U le nau hna, zahan zan ah khan Noah zong kha Pathian nih Noah kha mi vialte sinah a thim i lawng a sengter a luattermi si loin Noah nih Pathian kha aa rak kham cang i Noah nih Pathian kha aa rak tlaih cang i Noah cu Pathian lung a ton ruang ah an luat cu. Nihin ni a Thiang Thlarau nih a ka tlaih te lai. Pathian nih kan lungkhua bia chim te lai. Pathian nih ni khan a za a ka ti ahcun ka zudin ka seh ei kai pum lo zong hi ka ngol te ko lai ti hlah. Thinlung in innka an on lo ahcun nangmah nih duhnak na neih lo ahcun nangmah nih pekchanhnak na neih lo ahcun Thiang Thlarau Pathian nih zeitin aan bawm lai lo. Thiang Thlarau kan Pathian cu lam a kan hruaitu, thazaang a dermi thazaang a kan petu, a turilmi a kan thawhtu kan Pathian a si. Cu le cangka nih cun Abraham, zohhmanh na pa le innchungkhar. innchungkhur kha in chuahtak hna law na pa innchungkhur kha in chuahtak hna law a ti. Kan khawmpi ram ah na kal lai i atu kan van relmi kha nangmah cu miphun lianngan ah kan ser lai, nangmah cu thluachuak mi ah kan ser lai, nangmah thluachuah kan pek bantukin midang zong na thluachuah kan pe ve ka ti lai. Nangmah nih thluachuahnak na pekmi hna paoh kha kei zong nih thluachuahnak ka pek ve hna lai i chiat thluachuahnak an petu paoh kha thluachuahnak ka pek ve hna lai i chiat an sertu paoh keimah zong chiat ka ser ve hna lai tiah Pathian nih ti tikah a pakhatnak bik ah Abraham cu Pathian thluachuah a phurtu a si ti kha Genesis a kan hlei pakhat pahnihnak kan kan Pathian min thang si ko seh. Thil ṭhalo chungin luatnak lam a kawltu pa a si. Ṭhatlonak chungin ṭhatnak lam ah ai cuktu pa kan si. Cucaah cun Pathian thluachuah a phurtu a si ti kha Genesis chungah a kan cawnpiak. Abraham hi Pathian nih a auh ah khan kum 75 a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiak i Haran in ai thawh ah hin kum 75 a si. Pathian nih tefa tampi kan pek lai i thluachuahnak kan pek lai tiah a rak ti. Baibal fimthiamnak nih an ṭialmi ahcun Abraham Pathian nih a auh i thluachuahnak kan pek lai i ti i thluachuahnak a pek hi BC 1400 194 in 50 karlak a si i Pathian nih Abraham a auh hi BC thong ni thong hna ahcun a si ti kha Baibal thiamcang nih an chim. I Pathian nih a kamh bantuk thluachuahnak an petu paoh ka thluachuah ka pek hna lai, chiat an sertu paoh thluachiat ka ser ve hna lai a ti bantukin Israel mi hna a rak hupphengtu, a rak kilvengtu England pawl hi Pathian nih thluachuahnak a pek hna i Hitler nih Israel mi vialte a rak thah dih hna lioah vawleicung khuaza ram kip in a ṭhek lioah khan a voi hnihnak ralpi cu Mirang nih an van tei dih i an tei dih le cangka tein Israel mi cu independent an van pek ve hna i cu lio cun Israel mi vialte kha an ram ah an vei kirter ṭhantu hna cu England mi an si i England i Pathian nih thluachuahnak a pek tuk hna ruangah nitla ro ram tiah rak auhmi an si. Caan tampi a kal tikah England pawl ram chungah liberal cawnpiaknak, cawnpiaknak ṭhalo thil tampi a luh tikah Pathian kha an hlawt i Israel mi zong cu hnulei ah an chih tikah Jew American mi hna nih Israel mi cu an van hoih hna i Israel mi cu an bawmh hna tikah Mirang pawl cu an thluachuah a ṭum thluahmah i nehmi England ram te hna i an i ṭhen dih i American pi cu Israel a dirpi ruangah thluachuahnak a ṭhang chin lengmang i vawlei cungah American minthang bik ah ai rak chuahnak cu Abraham biakamnak a si ko ti hi Bible fimthiamnak in hin ning te an chim peng. Israel mi a domi paoh cu ngaihchiatnak le harsatnak ah an tla peng i Israel mi a bawmchantu paoh hi thluachuahnak an co zungzal ti hi nihin ni vawlei tuanbia zong ah a langhtermi cu a si. Kha Abraham cu thluachuahnak cotu pa a si. Lamkaltu a ngan pasarih pahnihnak ah kan timi cu Abraham kha ruahchannak in a rak kalmi cu zumhnak ruang a si. Khoika ram ka kal lai, khoika ka phak lai ti a lo nain zumhnak in a kalmi pa a si. Ti. Nihin ni ah hika kan lak te zumhnak hi van tet ta ka duh. Zumhnak kan timi cu kanmah ah hin si lo. Zumhnak kan timi cu a zumtu nangmah le keimah hin a si lo i kan zumhmi thil, kan zumhmi minung, kan zumhmi cungtu kan a vai mi cu si. Zumtu nangmah cu na va ṭhawn ngai pek, na va der ngai pek ah zei na si zongah khan nangmah cungah zumhnak timi cu ai pek bal lo. Zumhnak kan timi ai hngatchannak cu cu zumhnak i kan hei zumhmi cungah khin ai hngatchanmi a si caah Abraham nih cun van le vawlei man a sertu Pathian A nungmi Pathian nih bia ka kammi hi a ti i a bia kan kammi ram ah na kal lai cawn ma kuai na ti tiah Kanaan ram kha Abraham nih a zumhnak a chiahmi si loin biakamnak a petu pa Pathian cungah a zumhnak a chiahnak cu a si. Kan Pathian nih tak ko seh. U le nau hna, Khamhnak cu zumhnak in a rak ra i zumhnak cu theihnak in a rak ra i theihnak kan timi cu biakam deuh paoh le an taksa an in deuh deuh paoh le thla an rem deuh paoh le an cawlcangh khawh deuh paoh ah khamhnak hi a ngan khun ah an chiah i cu lio caan ah cun thi hna sehlaw vancung cu ka co bak lai tiah thimi thinlung an nei. tikah ka khamhnak a tlau rua. An thazaang a der tikah thi usih law khamhnak ka co hnga maw an ti tawn. Cucu zumhnak ah kan i fian lo caah a si. Kan zumhnak thawng khamhnak kan co caah cu zumhnak cu kanmah si loin Khrih ah ai kenmi cu si kan Pathian thang si ko seh. Cucaah Khrih cu vailam cungah keimah caah nunnak a pek i Khrih cu vailam cungah keimah caah thi ti kan zumhmi nih cun thazaang na lak ko lai i nangmah le nangmah kha nu ah na pil chin lengmang lai. Sihmanhsehlaw ka zumhnak hi Bawipa kan hngalh a si ahcun zeizong vialte tuah khotu a si. Taksa damnak zong a ka pe khotu si. Ka lungretheihnak ka ngaihchiatnak ka vansannak zong hi a ka nem khotu a si tiah na zumhnak kha amah Khrih ah na chiah si ahcun zeitik hmanh na lungdongh timi na ngei lai lo i rumnak kan timi cu cu thinlung hnangamnak cu si ko. Vawlei cung chaw le va sui le ngun nih hin a kan nenh khawh lo zongah Khrih bia nih cun a kan nenh zungzal ko lai. Abraham cu ai thawh i Haran in a kal thluahmah i Ur khua lei panh in Pathian nih Kanaan ram lei panh in a kal thluahmah lio ah khan Moreh thingzat timi a phak tikah Moreh thingzat ahcun Abraham nih raithawinak a tuah i cuka ah cun Pathian a biak i khua an sa. Kha tuan in Lot kha Haran a thi caah a pa fa a tu a si caah a cawmmi a si. Cucaah Lot hi Abraham nih ṭhen awk a ṭha lo. Kha Baibal ca cu cu dawh si cu. Lot Abraham nih a kalpi ruangah Pathian lung a tling lo na ram kaltak a ti hna le kaltak Lot ai kalpi ti an chim i ka theih tawn. Nan theih ve sual a si ahcun khakha Baibal cawnpiak hna si lo tikah tu caan caan ah kan fianter ka duh. Haran a thih ruangah Haran fapa Lot cu Abraham nih a cawm. Terah nih a cawmmi a si i Terah nih cun dakaw Lot le Abraham cu Ur khua lei kal ding a kalpi hna nain lampi ah thihtak hna cu a thihtak cang caah Noah cu sorry Lot cu Abraham tu a si ruangah a zungzal a si mi si ko. Lot le Abraham cu an kal i Moreh thingzan ah cun hmunhma in khua i khua an sa. Ti kum zeimawzat an um hnu ah khin an ram cu an thlanglei an tolh thluahmah i Bethlehem le Veilo karlak ah an va phan a ti. Ai khua in Ai khua mu Joshua nih a rak dohmi khua kha cu Ai khua le Bethlehem karlak ah Abraham le Lot cu khua an sa i cuka ram ah cun mangṭam a tlun tikah Izipt ram lei zam ding kha Abraham le Lot cu an i thawh. An vai thaw i khika zawn ah khan Izipt ram an luh tikah Faro siangpahrang pa kut tangah Izipt ram ah an va phak tikah Abraham nih a nupi hi a pa Terah nih nu dang simi a hrinmi Sarah a si ruangah an pa ai khat i an nu ai dang ṭafar an si. Abraham nih Faro sinah Sarah kha ka nupi a si ka far a si ti ka khat hmanh a chim lo. A pa fa bak si cu a far bak so an nu tu ai dang cu. Egypt ram an kal tikah Sarah cu mi dawh a si caah a ti. Sarah cu mi dawh a si caah Egypt siangpahrang pa ram chungah an va luh tikah khan Pharaoh siangpahrang pa nih Sarah cu nupi dingah a duh i Bible ah fiang tein a ṭialmi kan hmuh. Amah cu ka far cu a si. Kawi fiang tein ṭha tein kan hngalh le kan theih ning ka duhmi cu a si. Sual ko kan sut i sual lengmang mi hi si lo maw? A si lo ning in bia kan chim lengmang kan cawlcangh mi ah hin kanmah ca lo thluachuah kan dontu a si. Abraham cu thluachuah cotu pa a si. Lot he cun an kal lengmang i cu ram an phak tikah cu cu ah cun a thawn lengmang tikah ram a har tikah Lot le Abraham kha an i ṭhen. An i ṭhennak kong kha ka van chim ti lai lo i cuahcun Abraham nih Lot le Abraham an i ṭhen hnu ah khan Lot nih harsatnak a van ton tikah a pahnihnak chim ka duhmi cu Abraham cu zumhnak lei lawng si loin Pathian nih ka hawi tiah a timi cu si. A pakhatnak Abraham cu thluachuahnak cotu a si. A pahnihnak Abraham cu zumhnak in kah a hlangmi a si. A pathumnak Abraham cu Pathian nih ka hawi tiah a timi cu si. Sodom le Gomorrah khua cu misual tuk an si i Pathian nih ka hrawh cang lai a ti tikah khan Lot te chungkhar kha caah khan Pathian sinah Abraham nih nawl peknak kha kan hmuh. A ca dawnkhantu, a ca thluachuah phintu pa Noah a si si ahcun, sorry, Lot a si si ahcun Abraham nih hin Lot te chungkhar an kal cangmi kha i lawmh ngai i Lot te chungkhar an chuah tak cang ca thluachuah ka co cang lai tiah hnangam te um ding a si nain a men tein ai cawmmi a tuah zong khanmi si ruangah Sodom le Gomorrah khua misual khua um tikah le vanchiatnak harsatnak a ton tikah hin Abraham nih Lot hi a philh kho lo. Cucaah Pathian sinah ngaihthiam a hal piakmi Bawipa khi Sodom le Gomorrah khi zumtu sawm hi um hna seh law na khang lai maw? 30 hna seh law na khang lai maw? Pahra hna le cite na khang lai maw ti kha Abraham nih Lot nih chungkhar an luat khawhnak hnga ding caah voi thum tiang Pathian sinah khupbil in mitthli he ngaihthiam a rak hal piak kan Pathian min thang si ko seh. Kannih cu a kan huatu, a kan raltu, kan hawikom ca cu chim hlah, a kan dawtu le kan innpa kan chakthlang nih thluachuahnak an co i ṭhatnak an hmuh man ah ai lawm lomi tampi kan um hi. Khua pakhat la bangah an Abraham nih a ca chiatnak phurtu, a ca vanchiatnak phurtu Lot si loin a tupa a met in ai cawmmi si ruang dawkaw harsatnak ngaihchiatnak a ton dingah anmah Lot te chungkhar a si lo Sodom le Gomorrah khuapi luatnak ding caah Abraham cun thla a campiak hna i Pathian cu a nawlpiak hna cu Bawipa atu voi khat te cu mu ka bia hi ka ngai ko mu a Bawipa atu voi khat te cu mu ka chimmi te ka ngaih pek ko tiah voi thum tiang Pathian hmai ah ka kun. Mah hlan ah cu zei a si? Pathian nih Abraham cu ka hawi a ti cang caah khan khua ka khan mi le lai ka relmi paohpaoh hi ka tuah hnga dingmi paohpaoh hi ka hawi Abraham chim lo cun a si kho lo tiah Pathian nih a ti ti kan Pathian nih a si ko seh. A mak tuk te. Pathian Abraham nih Pathian ai tlaihchan ning hi Abraham nih Pathian a dawt ning hi Abraham nih Pathian lung a ton ning hi Abraham nih Pathian ṭihzah a nun tuk ning hi Pathian nih a khuakhan mi a lai mi bia zong hi Abraham theihter lo cu a duh ve lo i Sodom le Gomorrah khua cu an sual tuk cang caah ka hlawh lai ka khangh lai ti kha Pathian nih a ruahmi kha ai tinhmi ka Abraham a va chim cu. A va chim tikah cun Abraham nih Pathian sinah a nawlpiaknak cu si. A nawlpiaknak. Vancungmi kha Noah Lot te chungkhar ca voi tampi a nawl i Sodom le Gomorrah cu zumtu an kawl lengmang i an hmu hna lo. Pahra hmanh an tling lo ti kha a si lo. Lot le a nupi le a fale lawng an si. Zumtu panga hmanh an hmu lo. Cu tikah Pathian nih hlawh a ṭhat lo tikah vancungmi kha Lot te inn ah an va tlunter hna tikah khuami vialte khan chuak dih ti khuaruahhar an si. Sodom le Gomorrah an sual khawh ning hi an kan theih puan ah khan an zoh lo. Lot te innchungkhar kha vancungmi pahnih an hong tlun tikah khan Lot te chungkhar luat ding i hruai ding ah an i timhtuah tikah khan vancungmi pahnih cu an va tlun ko. Sodom le Gomorrah khua cu ummi vialte kha tar he no he an chuak i kha hna pahnih kha kan sualpi hna lai tiah an ti ti cu. Minung sual le sual le ti hi mu tar he no he pa paohpaoh nih cucu vancungmi pahnih sualpi dingah Lot te inn ah cun an va kal an chuak ti cu Bible he. Sinain kan theih dih cangmi si ka chim ka duhmi si lo i Lot te chungkhar cu Pathian nih a luatter hna i tlang cungah an kai. Vancungmi le ti cu tikah zawn kan tan duhmi cu kha Lot tlang cungah nan va kai lai i khi khika nelrawn nan i khualeng nganpi ah khin nan ca umnak kan timhpiak cang hna. Arkhuang te nan chuak lai nan kal lai i na nupi na fale he Sodom le Gomorrah ka cuan ti hlah u. Tu le tar lo kal u khi khuapi ah nan ca hmunhma kan serpiak cang hna tiah a ti. Vancungmi cun an hruai hna i an chuak i an kal cuahmah lio ah Lot nupi nih a hnu lei ai her tikah thi tulum ah ai cang i Lot zong nih a timi cu Bawipa kei cu ka tar cang ka upa cang caah khi khuapi ah cun thi loin khuate ah khin hong ka kalter ko ca tiah Pathian nih a timhpiakmi cu khualipi chungah Lot te chung kha zalong te khuasak ding kha timhpiak hna natein Lot nih ai thawkmi cu khuate ah kal ai tim. U le nau hna, Pathian nih a kan timhpiakmi zeidah a si ti kan hngalh ko na nain Pathian duhnak hi zeidah a si, Pathian nih a kan fialmi zeidah a si ti kan hngalh ko nain kanmah duhnak lam kan zulh sual si cun Lot chungkhar bantuk harsatnak kan tong lai. Kha zohhmanh, Lot le chungkhar cu Bawipa nih a timhpiakmi hna lam ah si ti loin anmah duhnak lam an zulh tikah khua chungah an lut ngam lo i khoika dah khua an sa ti kha Lot te chungkhar kha khoika dah an um? Theimi nan um maw? Lot le a fale khoika dah an um? Ha? Kan thei lo te. Lot le a fanu le pahnih kha lungkua an um. Khuapi chungah Bawipa nih hmun lam ah a chimhpiak hna nain Bawipa i. bia an el i anmah duhnak in an kal ruangah khuate hmanh lut ngam ti loin khuate phak lai lungkua hau ka khua an sa. Lai holh i kan chim si cun aw lungkua timi cu sakar na mi ar na a firmi siahal te na salo maw zawng te na an riahnak lungkua tu si cu. A tawinak cu saram umnak lungkua an um. Pathian nih an chuah tak cangka tein Bawipa hnu le an chim cangka tein saram nun an cawk i zeidah chuah? Lot nih saram umnak an um cangka tein saram nun an cawk i a fanu le pahnih a sualpi hna. Hringtu a pa nih a fanu le pahnih a sualpi hna i upa nu nih Moab miphun a hrin hna i a niangnu nih Ammon miphun a hrin hna. Cu caan i Ethiopia miphun kan ti lengmang mi Africa kan ti lengmang mi khi Lot a fale Ammon le Moab miphun in a chuakmi miphun an si ti Bible thiamsang nih an chim i nihin ni tiang harsatnak le lungretheihnak le zawtnak phun cikip le harsatnak ram a khua sami khi Lot nih Pathian bia lo ning in saram dirhmun in a hrinmi hna miphun an si ti hi Bible thiamsang nih an chim ko. Ule nang ah Bawipa nih hnu le a kan chit ahcun mu ṭih kan nung ṭih a nung taktak ko. Lot te chungkhar zong Bawipa hnu le chin i anmah duhnak khua an sak ah khan harsatnak le ngaihchiatnak an ton lawng si loin minung miphun sining si loin saram sining in an chuak i saram nun an cawng i Moab miphun le Ammon miphun hi nihin ni tiang an hrinsor tiang thluachuah a dong ti lomi an si. Bawipa nih hnu le kan chim ta sual ahcun a zai khat kan chim ton kha ka nawlbia le ka phunglam nan zulh si ahcun chan thum chan chan thong khat tiang thluachuahnak kan pek hna lai i ka nawlbia le ka phunglam nan zulh lo si ahcun chan thum chan li nan tefa tiang kha chiat ka ser hna lai tiah Pathian rak ti cang. Noah Pathian nih Abraham cu a khuakhan a lairelmi vialte a chimhmi pa thluachuahnak a phunmi pa a si. U le nau hna, Abraham nih Pathian nih a rak auh ah BC 1945 hrawng ah a si tiah an rak ti bantukin cu thluachuahnak a co hi miphun nan ah a co hi Israel mi hna nih luatnak an hmuh zong hi AD 1949 ah independent an rak hmuh a si. Pathian bia hi ai kalh hrimhrim lo i Pathian bia hi van le vawlei rawh zong a rawk bak lomi Pathian bia a si ko ti hi Israel mi hna miphun cungah hin nihin ni tiang a tling peng. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu Abraham cu zumhnak in kar a hlangmi lawng si loin Pathian caah a nunnak dihlak, a ruahnak dihlak, a thazaang dihlak petu pa a si ti hi van chim ta ka duh. Pathian ai thim lawng si loin zumhnak lei a nun lawng si loin Bawipa caah Pathian nih a hawi ah ai tlaih lawng si loin a duhning zulh lawng si loin a neihchiah thilri a chawva a thinlung dihlak a ruahnak dihlak a thazaang dihlak in Bawipa caah ai pemi pa a si ti hi tuzaan caan ah donghnak bik ah kan chim ta ka duh. Genesis kan 15 chungah kan hmuhmi cu kha Abraham nangmah cu Khuaile ti le cawl nuk in a luangmi atu na cawl dihmi ram hi nangmah nih na tefa nih an co lai i na tefa cu vawlei ah hin leidip hi an rel khawh lo bantukin ahohmanh nih an rel kho hna lai lo tiah a ngan 13nak a me paruknak a rak ti cang 16nak a rak ti cang bantuk khan na tefa cu an tam tuk ah hin leidip cu ahohmanh an rel khawh lo bantukin an tam lai i hi na cawlmi ram vialte hi nangmah nih na tefa nih cun an co lai tiah thluachuahnak a rak pek i miphun na kan ser lai a rak timi thluachuahnak kha Abraham sinah cun tlinter a timh cang caah cu kan biakamnak cu a tlam a tlin khawhnak kha ding caah zeitindah kan tuah lai an ti i kan pahnih in biakamnak kan nei lai an ti. Hlanlio Judah phung ah cun kawi le fa a simi hna, u le nau a simi hna, hawikom a simi hna hi na thihnak ka thi ve lai, na nunnak ka nung ve lai tiah u le nau kan si cang lai, kawi le fa kan si cang lai, hawikom kan si cang lai an ti si ahcun biakamnak fek an tuah i raithawinak maw pakhat khat chingchiahnak an tuah. Lai lei hi sa kan kai kawi kan tlaih bantuk, nupi kan ṭhit i kawi kan tlaih bantukin chingchiahnak an tuah zungzal. Cucaah Abraham zong Pathian nih ka hawi a ti cang caah cu a biakamnak a tlinnak ding caah chingchiahnak a tuahtermi cu raithawinak na tuah lai i kum thum a simi caw na thah lai i laileng na thah hna lai, raithawinak na tuah hna lai i cucu raithawinak cu na hngah lai i cunglei khin mei nih a kangh tikah kan biakamnak cu a tling lai a ti. Hi biakamnak hi cawnpiaknak lo ahcun a sau tuk caah chim awk ṭha lo i meidil cu te an kalnak an raithawinak biakamnak hi a ngan taktak mi si. Cu kong cu ka chim ti lai lo. Cucaah Abraham nih cun raithawinak cu Pathian sinah a pekchanh i chun ni tlak te kha Pathian nih biakamnak an ser i Pathian nih cun an umṭi. Cu an biakamnak an raithawinak an thanghnak meisa cungah cun Pathian he tlongleng ṭi dingmi kalṭi dingmi an si. Meidil chungah cun minung nih kal khawh si lo cu. Ti meidil te kan lam man kan kal kho lo cu. Miphun na kan ser lai tiah a ti i Abraham le Pathian cu biakamnak an tuah raithawinak an tuah lio ah cun Abraham cu a ngu sual i raithawinak sa cu a ngut tak i a tefa vialte sal ah an tang dih. Cucaah cun nihin ni ah kan ram pastor te le Khrihfa upa hna le hruaitu hna nih raithawinak hi kan ngut tak si ahcun sal kan tang lai tiah an chimmi ka theih tawn i thawngṭha chimnak an chimmi ka theih tawn i ca an ṭialmi ka rel tawn. Ka ṭih taktakmi bia a si. Abraham nih raithawinak sa a ngut tak ruangah Israel mi sal an tang a si lo kan Pathian min thang a si ko si. Pathian nih vision a hmuhtermi chunmang a mantermi cu biakamnak a pekmi cu Abraham na tefa hna cu leidip can an si lai i na miphun nan ah kan ser lai i thluachuah kan pek lai hi ram hi an co lai a ti i Rom ah nan pakua pahra le kan na van si ahcun Pathian nih Abraham fale hna cu thluachuahnak a rak pekmi hna cu tlinter a duh cang caah kum zali le kum 30 chung kha anmah lawng te a dang te a chiah hna ti kan Pathian min thang si ko si. Miphun tam zong a duh lo. Amah Abraham chung chuak bak lawng kha ram an le cu khuazakim an ṭhit khawhnak hnga ding caah kum zali le kum 30 Goshen ram chungah chiah hna. Zohhmanh, Jacob Abraham a thi, Isak a thi, Jacob a fale pasarih 12 a fanu Jacob sal hna le a fale 70 kha Egypt ram chungah cun an va lut i Goshen ram ah khua an sa i kum zeimawzat anmah Israel mi te lawng phun hlei mi te lawng nih fa an hrinmi ting 30 reng lo an si tiang kha mazei miphun in an Bawipa nih a cawhter hna lo kan Pathian nih tak a si ko seh. Abraham a ngutternak cu Pathian nih a dinhpiakmi kha hngalhter a duh caah a si. Adam thu hluahmah i a hngilhternak cu a ca bawmtu nu serpiak a duh caah a si. Paul nih thawngtha chim lio ah ngakchia pate a hngilhtermi cu a sunparnak langhternak ding caah si kan Pathian nih a si ko si. Abraham a ngu lo cu vancung in dawkaw hngilhnak a run pek i ti cu. Abraham nih a hngah khawh lo mi si cu. Pathian nih hi meisa cungah hin anih cu a kal khawh lai lo caah a tefa pawl an karhnak ding kha a chun bangin vision in a pekmi a si. Adam kha thu luahmah nih hiltermi vision a pekmi cu a ca bawmtu a herhnak kong le a duhnak kong le a ca bawmtu a pek lainak kong kha Adam kha Pathian nih a hngalhtermi cu a si. Paul nih thawngtha chim cuahmah lioah thlarau thumi ngakchia pate kha a ngut ruah a tlakmi si lo. Hi mi vialte hna nih Pathian cu an doh, Jesuh cu an doh cang, thihnak a tho ṭhan lo an ti lengmang. A damternak zong zei an rel lo, a ṭhawnnak zong zei an rel lo caah hi mi vialte hna nih Khrih cu thihnak a tho ṭhan i mithi zong an nunter khawh tikah hngal hna seh ti tu ngakchia pate cu khan Pathian nih a hngilhnak a pek i a tla i a thi i a thawhternak cu Bawipa sunparnak a langhternak ding caah a si. U le nau hna, Bible hi khet tuah hna usih aw. Pathian cu thlarau le biatak a si caah a biatak lawng kan biak ding a si. A thlarau lawng kan biak ding a si. Mi nih an chimnak le kan phuahchommi kan rel kan biak ding a si. David nih Goliath kha lungtekep pangan a cheh i a thihnak cu biakam phun a si. Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy kha hmang in a chehmi si. An hei ti cu. An hei thawh i Isaiah kan pakua chungah fimchimtu daihnak bawi zungzal hmunmi pa timi panga min khan Jesuh David nih Goliath kha chehmi si. An hei ti cu. Asilo David nih ngakchia pate tucong nih a hun khawhmi cu ṭhaṭhuan panga kha si ko. Pahra zong a hun kho lo. Pathum zong lo. Chai theihnak ding ca lungte kam panga kha a zat pei a tlummi nih kha ai chermi si ko. Tuarpar tan lomi fa cu a au. Van le vawlei a sertu Pathian nih a ṭih lo maw? Khai keimah nih ka doh lai. Chiandeih hna le vom hna hmanh kha Bawipa min in ka rak doh hna, ka rak thah hna. Hi cuarpar tan lomi pa cu Bawipa min in ka doh lai a ti. Kha lung te kan pang kha zeihmanh si lo. David nih Goliath dohnak nih lung i a chermi lung kha si lo. Bible hi chap ding si lo, zuh ding zong si lo. A kan fial ding tein a bia ning tein kan nun ding a si. Abraham a ngun ruang a si loin Bawipa nih a tinhpiakmi kha tlinter a duh cang caah a si. Cu lawng si lo, Abraham na neihchunte na fapa Isak kha raithawinak ah ka pe. U le nau hna, hika zawn te hi tuzan caan ah chim ka duh. Isak fapa neihchunte a pekmi kha na fale cu leikip te salai hi aho nih an rel kho lai lo. Hi ram vialte hi an co lai tiah biakamnak a pek i Abraham cu thluachuah comi pa a si, zumhnak in kar hlami pa a si, Pathian nih ka hawi a si a timi pa a si i a thinlung dihlak a ruahnak dihlak Pathian nih a dawmi pa a sinak bik cu na neihchun na fapa te ka pe a tinak te a si. U le nau hna, nihin ni Pathian nih a kan halmi hi Kan inn kan lo, kan chaw kan va, kan nunnak lawng si loin kan thinlung kan chiahnak bik, kan duh bikmi, kan tlaihchan bikmi kan nupi le hna, kan va le hna, kan pasal le hna, kan fanu le hna, kan fapa le hna dakaw Bawipa nih a kan pek siam taktak ram ti a kan hal tawn cu. Thingkuang chung i kan chiahmi kan chawva hna dawh Bawipa nih a kan hal tawn cu kan zal i kan set lawngmi si lawng. Pathian nih Abraham hi ka hawikom si kaw, a zumhnak zong hi dinfelnak ka cohlan piak cang si kaw, thluachuah zong hi vialte cawrun turun he vialte zong ka pek dih cang si kaw. Cati si ahcun Bawipa he Pathian nih a hawikom he an biakamnak ah Abraham kha cawrun ta nau he tampi na nei hi ka ca lai thawnnak ka pe tuah biakam tlinternak ah tiah ziang a si thil zong a hal ko hna lo. Na cawrun in ka thangṭhat tuah, na meheh in ka thangṭhat tuah, na sian ka thangṭhat tuah, na lan ka thangṭhat tuah. Ziah ti hnga lo. Na chawva in ka thangṭhat tuah ziah ti hnga lo. Na fapa thengtheng te ka pe ti hnga. Thinlung nu ko Bawipa nih duh cu. Lenglei si lo thinlung si u le nau na tuzan chan ah Pathian nih an halmi na thinlung si. Na thinlung na chiahnak bik na fapa maw na fanu maw na tleicia na chawva maw na inn maw na lo maw na motor maw na thinlung a na lungnak bik kha Bawipa nih tuzan caan ah an hal ve ko. Bawipa nih an hal ve ko. Abraham nih cun, "Oh Bawipa, ka neihchiah chawva na ka hal lo i, ka inn le ka lo na ka hal lo i, ka rumnak le na ka hal lo i, ka neihchun ka fapa na ka hal ahcun kan pek ko lai." Nangmah cu a nungmi Pathian na si i, Biakam a let lotu Pathian na si. Van le vawlei zong a ser i a chung thilri vialte a ngeitu ka Bawipa nangmah na si caah hi ka fapa zong hi raithawinak kan pek lai i ka fapa hi na nunter khawh lawng si loin fapa dang zong na ka pek khawh ti ka zumh a ti. Cu a zumhnak nih cun Abraham cu raithawinak a pek. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nang teh nihin ni ah fam hna thawhlawm na pekmi kha fam 20 lu pe lai ding maw pe lai si lo? Nihin ni ah na neihmi tangka vialte thongkhat kha thawhlawm na pek ruangah khan thong nga lai zong hmuh ding na tim hna aw. Tangka na neih lo zongah Bawipa nih ei le din dong cat lo ding khua kan khan ko ti tu ka zum ko. Tangka in lawnglawng in facang le mehhang cawk khawh a si lo ti thei ko. Si lo maw? Abraham zumhnak kan ti cu mah ka zong a si. Hebrew a ngan hleikhatnak zong Abraham nih a zumhnak a timi cu a zeidang kong vialte siasal biaknak in Pathian a biaknak si lo, Pathian nih ka hawi Sodom le Gomorrah kong khan si lo, zumhnak thawng ka rak hlan i khika vialte a rak kalnak kong ah khan si lo. Hi raithawinak hi a neihchun a fapa te nan pek siang in a rak kalnak cu Pa thinlung a kennak kha a langhternak cu si. Fapa Jesuh Khrih man zual loin Pa Pathian nih a rak kan pek sian kong hi Abraham thinlung ah a rak langhternak cu si. Ni thum le zan thum an kal i cuka ah cun Isak cu raithawinak ah a pek. Zohhmanh, Bawipa aw a zoh pengmi hna nih cun Bawipa a ṭihmi hna le Bawipa duhmi kar a hlang mi hna cun zeitik hmanh ah mualpho an bal lo ti kha hika zawn ah a van langhter kha. Isak nih ka ka pa ziah voi dang raithawinak kan kal ah khan tuu kan i kan i meheh kan i kan i thing kan i kan i mei kan i kan tawn kha atu cu mei ṭheng um thing um nain ziah raithawinak kan i kan lo a ti tikah Abraham thinlung ah cun ka fa nangmah hi pei raithawinak kan pek ding si cu nangmah hi pei Bawipa nih a kalmi na si cu ti cu a thinlung ah um ko nain ka fa Bawipa nih a khan te ko lai ti kan Pathian a si. Abraham thinlung na zalh te lai lo ko ka fa nangmah hi ko tu chan ah khan me chan ah khan nangmah hi thah ding na si cu ti cu a thinlung na zalh hrimhrim lai lo. Ka pa mei na thing cung ko tung ziang na he na thu um ne lo tiah khan Abraham thinlung ke koi ti ai sal lai. Nikhat lawng si lo cu zan khat lawng si lo cu minute pakhat lawng si lo cu nazi pakhat lawng si lo cu ni thum le zan thum bak ta ko an pa fa te an kal cu an pa fa te an kal chung vialte ah khan Moria tlang kan phang ka fapa hi laithawnnak ka pek lai ti kha a pa thinlung ah cun inn in a thawh ah khan a bar Isak kha a thi cang lo. Cu nih a hmuhsak mi cu Khrih Jesuh kan ca thi i ni thum le zan thum ah thawh ṭhan lai nak hi si kan Pathian thang si ko seh. Khrih nih a kan tuahpiakmi hi raithawinak a kan tuahpiakmi hna na zum taktak maw? Na zeidah na pek lai? Zumhnak in thinlung in cohlan a si. Unau hna, Abraham nih Isak cu thli a van ṭem i thah a timh lio khan Abraham nih timi cu Bawipa, nang cu van le vawlei sertu kan Pathian, a nungmi kan Pathian, zeizong tuah khotu Pathian na si caah hi ka fapa hi atu raithawinak kan pek lai nain a nun zong na nunter khawh i thluachuahnak dang zong na ka pek khawh ti kha Abraham nih Pathian lei zoh in van lei zoh in a fapa kha thah a timh tikah cun vancung in aw a theihmi cu Abraham, Abraham na fapa cungah fahnak pe hlah. Khi ka khin nangmah ca raithawinak ka chiah ko kan Pathian nih khan si ko seh. U le nau hna, vawlei ah lungthei ngaihchia tuk tuan maw? Chung le zatlaknak a ton caan a tam men lai lo ko. Vawlei zoh hlah aw, na hawikom zoh hna hlah aw, na unau zoh hna hlah aw, ramdang a ummi na chungkhar na sual cing cuan hna hlah mu. Cunglei lawng hi zoh ko. Cunglei lawng hi zoh ko. Bawipa lawng hi zoh law na herhmi vialte Bawipa na chiah ko lai. Cucu Jehovah Jireh kan ti cu si ko. Zeizong vialte khuakhangtu Bawipa sinak cu si ko. U le nau hawi le kom mirum milian ngan kan i bochan hna cun kan lungre theihnak kan ningzahnak kan vansannak a kan chaptu lawng an si loin sualnak ah kan luhpitu thinhunnak a chuahpitu an si tawn. Bawipa tu hi zoh ko hna usih. A donghnak bik a chim ka duhmi cu nifatin na nunnak ah nang cu khamhnak a co cangmi zungzal nunnak a ngei cangmi thihnak in a luat cangmi Pathian zaangfahnak ruangah hi ram chungin a luat cang i a vel ruang zungzal nunnak a co cangmi na si caah dinhmi van ngei peng ti pakhat ah chim ka duh. Nifatin te na nunnak ah, na pawcawmnak ah, na Pathian biaknak ah, na Bawipa caah Bawipa ram ca tinhmi van nei peng law, vision hi nei peng law, chunmang hi nei peng ko. Phungthluk bia a ngan thei nga ah a me 22 nak ah tinhmi a ngei lomi cu an rawk zungzal an rawkral zungzal a ti. Tinhmi a ngei lomi minung cu an rawk rawkral zungzal tiah a ti. Cucaah u le nau hna, nifatin te na nunnak ah hin tuzan caan thawk in na nupi na fate na cawmnak ah siseh, na chungkhar na cawmnak ah siseh, na vawlei taksa nunnak ah seh, na Bawipa ca rian na ṭuannak ah seh, na karhlannak ah seh, na nunnak dihlak ah hin dinhmi kan nei peng. Dinhmi na neih lo ahcun nan rawkral sual lai. Abraham zong teimah tein a pa inn chuahtak in kum zeimawzat chung khua a sak chungah le a vahvei chungah hin lungdongh a nei lo. Teima tein kar a hlang peng. Cucaah zei thil kan ton hmanh ah hin lungdong lo tein teinak chuah ko hna usih. Nihin ah kan zun lo zongah ni nikhat ah kan zun caan cu a phan te ko lai ti teima chuah tein kar hlang hna usih. Abraham nih ai tlaihmi cu dinfelnak a si kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Cucaah Abraham nih a zumhnak cu Bawipa nih a dinfelnak khan a cohlan piak a ti. U le nau hna, dinnak le felnak kan ṭan lo ahcun mu thluachuah kan co kho lai lo. Thluachuah kan co ciami zong hi kan sunghnak le kan zatlaknak ah kan ngaihchiatnak ah cang ṭhan sual lai. Dinnak le felnak ṭan hna usih. Khrihfabu chung rian kan ṭuannak ah, innchungkhar rian kan ṭuannak ah, fellowship rian kan ṭuannak ah, communication rian kan ṭuannak ah, Bawipa le ram ca rian kan ṭuannak ah hin eimuarnak, zumhlonak, a dik lomi, a man lomi bia le tuahsernak hi hrial hna usih law, dinnak le felnak hi ṭan peng ko hna usih mu. A donghnak chim ka duhmi cu Abraham nih a nupi le a fale sinah seh, Jakob nih a nupi le a fale sinah seh, Israel mi vialte hna nih Bawipa kan thangṭhat cang lai, Bawipa lei kan kan hlan cang lai an ti si ahcun Bawipa nih a chimmi hna aw an theih ko hin lungrual tein kan hna ṭi peng kan Pathian thang si ko seh. Lungrual hi biapi tuk. Lungrual hi biapi tuk. Chungkhar nu le va lu aa rual ti lo ahcun ṭumchuknak lei lawng te kan panh cang. Pa nih keimah pa pei ka si cu, keimah tu ning, keimah ti ning in keimah kaw hawl mi ti a hnga lo. Nupi nih keimah tang ka kemtu ka si, innchungkhar na tuah ka si, nu bik ka si ti a hnga lo. Khrihfabu rianṭuannak zongah pastor, Khrihfa upa, hruaimi kan dihlak hi lungrual tein dir hna usih law Bawipa thluachuah kan co ciami kan co laimi chungah hin kar kan hlan khawhnak ding ahcun lungrual in a herh bikmi cu a si. Cucaah tuzaan caan ah Abraham nunnak kan zoh tikah Teima tein kan vision kan i tinhmi ah hin kar hlang hna usih law dinnak le felnak he ṭan peng hna usih law lungrual tein kal peng ko hna usih. Abraham bantukin thluachuahnak a comi Bawipa nih a hawi ah a sermi Bawipa nih a kilvenmi thluachuahnak a cotu thinlung dihlak ruahnak dihlak in Bawipa a daw khotu kan si khawh nakhnga ding caah kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh.